бәріне сәлем достар, сіздермен бүгін Алия, Мири, Камила. Және бүгін біз резюмдарымызды көрсететін боламыз, енше бастайық. Достар, ең бірінші резюміз осы резюм, бұл MM-дің скричкасында тұрады. Және де бұның түсі жама болып кеткен. Негізі бұның түсі ашық, әдемі, розовый етін. Но бүгін Камила стажері бұна балтыққа түсіріп алды, я. Сосын бұл осында қоңыр болып кетті, сонтан да бұл кішкене, я. Осында болып қалды. Неке, осында күшті қытырлайтын, күшті резюм болды. Неке, және ол күшті созылады. Келесі резюм бізде осындай крышкада, және оны ашайық. Бұл резюмді біз бүгін түсте сатып алған болатынбыз. Бірақ кішкене біз ойнағаннан кейін осындай болып қалды. Мінекей. Кішкене жыртылады, бірақ та күшті қытырлайды. Бұл қазір ғана сатып алған резюміміз дәу. Бұл MM-дің крышкасында тұрады. Қазір ғана сатып алдық. Бұл жақсы қытырлайды. Міне. Достар, егер де бұл видео ұнаса, бізге лайк қойыңыздар. Және біздің арнаға тіркеліңіздер. Сау болыңыздар. Пока-пока. Пока-пока.